l'hiver. Dans le lointain, l'horizon est aigri. Il neige. Il neige depuis le matin. Les branches, sombres et vieillottes, se recouvrent de blancs flocons. C'est comme si des papillotes tombaient de la tête des monts. Tandis que, là-bas, la colline se parait d'un gai coloris. La brise follette et câline a soufflé sa poudre de riz. Chacun frissonne sous la laine qu'exhale la froide saison. On ne voit plus rien dans la plaine, la vie tout en la maison. Il neige. D'un doigt invisible, en dessin large et précis, la neige emplit la vitre et crible de rides le front des châssis. Et tous ces corrudes et traîtres, marqués comme des parchemins, le bon visage des fenêtres ressemble au visage humain. De même, en une chute lente, malgré mes regrets et mes vœux, planche couronne étincelante, de même, il neige en tes cheveux. Si nous pouvions, ce que notre cœur aime, les arracher à tout mortel départ, et les gardant de la teinte suprême, de nos bras leur faire un rempart. Si nous pouvions, avec notre tendresse, et par l'amour de nos cœurs enflammés, si nous pouvions effacer la vieillesse sur les visages bien-aimés. Ne voyons-nous pas les roses reprendre leurs tons éclatants et renaître, fraîches et roses, sous le grand souffle du printemps? Ne voyons-nous pas la javel revivre en ses heures assoupies et l'été, vers l'aube nouvelle, mener le troupeau des épis? N'entendons-nous pas à l'aurore ses chants quand l'on croyait éteint, monter, monter, monter encore dans l'enivrement des matins, Dieu voulant qu'on lui reconnaisse dans leurs charmes accoutumés, fera renaître la jeunesse sur les visages bien-aimés. Croire au néant est un blasphème. Que fait aux âmes le départ? On se reconnaît quand on s'aime. Je te rejoindrai quelque part. Là-bas, un jour, l'heure venue, j'ignore en quel temps, en quel lieu, d'une maison inconnue où brûle la lampe de Dieu. Qu'importe le vent dans les voiles, qu'importe le flot tourmenté, qu'importe la nuit sans étoiles, n'avons-nous pas l'éternité? Je sais que, t'épiant dans la sainte fenêtre, je te verrai venir parmi tous les humains, et qu'aussitôt mes yeux sachant te reconnaître, vers tes mains se tendront mes mains. Je sais que nos regards, la maison éternelle, apparaîtra soudain sur le coteau gravi, et que Dieu nous rendra de sa main paternelle le bonheur qui nous fut ravi. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse
aimant du même amour, tremblant du même émoi, avec tes yeux de joie et tes mains de tendresse. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse, et jeune comme au jour où tu venais vers moi.